Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнине пула ҫынсем шыв хӗррине туртӑнаҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре путса вилекенсем нумайланнӑ. Ҫӑлавҫӑсем пурне те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнта кӑна канма юранине асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Енри пляжсем ку эрнере официаллӑ майпа ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Кунта халӗ хӗвел ҫинче хӗртенмешкӗн хуть те кам та килме пултарать. Анчах та хальлӗхе шыва кӗмешкӗн никама та ирӗк паман. Ҫавах та халӑх ниме пӑхмасӑр шывра чӑмпӑлтатать. Ятарласа хатӗрленӗ пляжсенче вӗсене кунӗпех ҫӑлавҫӑсем куҫран ямаҫҫӗ. Саккун тӑрӑх йӗрке пӑсакансене явап тыттарма та ҫук. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне ирӗклӗ туять. Пляжӑн ҫулса эпир кӗтнӗ. Шыва кӗретӗр халь? Кӗретпӗр. Загородка. Шывӗ лайӑх, ӑшӑ, уҫӑ. Лайӑх, лайӑх. Кашни кун килетӗр-и? Ҫук. Пӗрремӗш раз кӑҫал. Килте ларни мар ӗнтӗ, пӗчӗк комнатӑра квартирта. Питӗ лайӑх. Мӑнуксемпе, внучксемпе. Мӑнуксемпе хӑрамалла мар-и вӗсене? Куҫран ямастӑр пуль? Ҫук, ҫук, хӗрринче пӑхсах тӑрӑпӑр. Вон кунта хирӗҫ. Савӑнаҫ пуль мӑнуксем? Питӗ, питӗ. Атя, бабуля, шыва кӗме. Питӗ лайӑх. Питӗ кӑмӑллӑ шыва кӗме. Хӑрамастӑр нимрен те хальлӗхе. Нимте хӑрамастпӑр. Ҫак ҫынсем пурте шыва кӗме юраман вырӑнта пухӑннӑ. Шел пулин те, ҫакнашкал ӳкерчӗке халӗ ҫыран тӑршшӗпех курма пулать. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсен уйрӑмах сыхӑ тӑма тивет. Шыва кӗрекенсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки ҫыран хӗрринче те, шывра та асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ канакансем, аса илтеретпӗр, эпидемиологи лару-тӑрӑвне пула республикӑра шыва кӗмелли сезон уҫӑлман. Ӗнентерӳллӗн ыйтатпӑр сире хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма, метр ҫурӑ дистанцине тытмалла, чарнӑ ҫӗрте шыва кӗме юрамасть, ача-пӑчасене асӑрхансах тӑмалла. Ҫак ансат правилӑсене пӑхӑнни инкек-синкекрен сыхланма пулӑшӗ. Пурте сыхӑ тӑрӑр. Вот эсир куратӑр, информационный знак тӑрать. Купаться запрещено. Анчах та юнашарах питӗ нумай халӑх. Ҫак халӑхӑн юнашар пляжа кайса канмаллаччӗ. Унта ҫӑлавҫӑсем пур, унта медицина ӗҫченӗсем пур. Тем инкек пулса тухсан ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтрах ҫитеҫҫӗ пулӑшмашкӑн. Республикӑра кӑҫал шыва кӗмелли 99 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенчен 13-шӗ пляжсем. Ҫавах нумай ҫын юраман ҫӗртех канма кӑмӑллать. Ҫавна май инкексем те кашни кунах пулса пыраҫҫӗ. Виҫӗ-тӑватӑ кун хушшинче эпир ултӑ ҫын шывран туртса кӑлартӑмӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн, шыва кӗмелли вӑхӑт ҫитсессӗн ҫынсен хӑйсене сыхламалли ҫинчен манса каймалла мар. Муркаш районӗнче кӑштах кӑна утӑ кӗртнӗ, утӑ кӗртнӗ хыҫҫӑн ывӑннӑ, тарланӑ, ҫӑвӑнма тесе шыв хӗрне аннӑ. Тӳрех шыва кӗнӗ те шыва чӑмнӑ, шӑнӑ туртса илнӗ, вӑл ҫавӑнта путса вилнӗ. Пирӗн водолазсем кайса туртса кӑларчӗҫ Муркаш районӗнче. Ҫав кунах Муркаш районӗнче тепӗр ялта ларнӑ ҫыран хӗрринче тӑватӑ ҫын, икӗ арҫын, икӗ хӗрарӑм. Вӗсем канса ларнӑ вӑхӑтра пӗр арҫынни шыва кӗрсе кайнӑ та шывран тухман путса вилнӗ. Ҫавӑн пекех вот пулса иртнӗ Вӑрмар районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче ҫавӑн пекех шыв хӗррине каяҫ, хӑйсен сывлӑхне пӑхмасӑрах шыва кӗреҫ, вӗсен чӗри ӗҫлеме чарӑнать, ҫын шыва путса вилнӗ. Пӗр кунта тӑватӑ ҫын пирӗн ҫакӑн пек пулса иртрӗ. Кӑҫал шывра путса вилекенсем пурте тенӗ пекех ӳсӗр пулнӑ тата юраман вырӑнта шыва кӗнӗ. Нихӑшӗ те ансат йӗркесене пӑхӑнман. Асӑрхануллӑ пулмалла, мӗншӗн тесен ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра шыв патне килсессӗн тӳрех шыва кӗрсе кайсассӑн инкек те пулса тухма пултарать. Шӑмшак туртса илет, чӗре те чарӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулас пулать. Ачасене пӗччен ҫыран хӗррине шыва кӗрмешкӗн ярмалли ҫук. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кашнин асра тытмалла. Усал чир ерес хӑрушлӑх пысӑк чухне ҫыран хӗрринче канакансен пӗр-пӗринчен метр ҫурӑран ҫывӑха пыма юраманнине те шута илесчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.